dyma fart cyntaf Caerfyrddin yn y flwyddyn newydd. Mae yna rhyw 300 o ffermwyr yma ac mae yna dipyn o drafod gyda nhw i wneud. Dwi'n meddwl bydd hi'n flwyddyn eitha i'r ffermwyr achos mae prynder yn popeth. Y prynder ar y da tew, ar y cig, y defed, a mae enwedig ar y da godro, mae prynder yn y filed i gael. So dwi'n meddwl bydd y prisiau eitha da yn y bob sector yn y ffarmo. Yr unig beth licen i weld yn wella yn y pris a llath nhw'n gwybod. Mae prynder i gael yn y llath, maen nhw'n moyn y llath. So pam sy'n nhw'n talu pris teg i'r ffermwyr yn gwybod. Petai chi'n gyfrifol am mamaeth yng Nghymru, beth fyddech chi'n neud? Wel, yn sicr, mae yn neud yn siŵr bod digon o gymorth i gael y cenedlaeth ifenc i ddechrau Ffermio. Fi'n gwybod bod tipyn mewn ar gyda'r iesgi mae byddai'n helpu, ond fi'n credu bod eisiau gwneud mwy at yr ochr ni, fi'n credu, i cael fwy o help at y pobl ifenc. Mae'r pethau yn gwella gwyll bach, ynddi? Ond ni'n gwella digon cloi i gadw bobl ifenc mewn i'n ffarmo ynddi. Na sy'n gwyni wyia. Bydd y mam y cwni roston mewn 2 flynedd gobeithio. A gobeithio bydd dyfodol dy fe yn y fe. Fel ffarmwr sydd yn ffarmo reit lan ar y tope, mae'r un peth dwi yn pryderu'n fawr am nawr yw bod ni'n colli tirfynydd ac bod oedd hwnna'n help mawr i ni oedd yn trio ffarmo yn y mannau mwyaf anodd yn y wlad yma. A mae'n edrych felly bod ni'n mynd i golli hwnna a byddwn ni ar yr un lefel a pobl lawr wlad sydd yn gallu cynnyrchu 4 tunnell o cereals ac ar newn ni byth hwnna yn y mynyddoedd. Chymod, sy'n gobeith hynny. So dwi'n credu bod rhaid na fod rhyw fath o incentif nawr i wneud be mae'r byd mae eisiau gwneud mwyaf a hynny di cynhyrchu bwyd. Byddai'n ni'n meddwl byddai'n mynd i fod yn eitha da. Sa'n gwybod y bydd y cystel a flwyddyn diwetha yn wedi gyda trade gwartheg, beef a defed. Fi'n meddwl bydd y befed yn eitha da yn y spring, ond gan i weld sy'n bydd y flwyddyn yn mynd. Llath, mae'n dechrau codi, ond mae eisiau fe godi dyn fach to. Byddai'n ni'n meddwl, yn un. A rhagolygon, byddai'n ni'n meddwl bod yn mynd i fod yn eitha da am y flwyddyn. Problem fwyaf sy'n ni heddi yw yr starlings yma sy'n hedfan mewn amser brecwast bob bore a mynd mewn i'r shed y gwartheg a bita i bwyd nhw, mynd mewn i shed y lloi a maen nhw'n protected species ar adar yma, so sy'n hawdd yn ei wneud i'n byd. So licen ni sy'n rhywun o'r Llywodraeth yn dod mas i'r ffarm i weld yr mes mae'r adar yma'n wneud a dim mwy na ni spreado'r disease o un lle i'r llall. Mae mas o control ni, ni'n ffili wneud yn byd i rwystro rai ni ddod. Mae digon haws pobl i wedi cael shed lan a bethau, ond mae rhaid cael ventilation a awyr iach i dod mewn i'r siedau. So beth i ni fod wneud? Un pwnc yn sicr sy'n ar flaen meddyliau pawb yn yr ardal yma yw'r broblem o diciau mewn gwartheg. Heddi ni ym marchnad gwartheg godro ac un o'r testunau pwysica yma heddi yw'r diciau. Beth yw'r diweddara ynglyn â hwnnw? Wel, mae'r broblem dicau yn poeni ni fawr iawn. Y ffaith bod yna ddiffyg pendantrwydd oddi wrth y Llywodraeth, dim un tystiolaeth yn dod allan a unrhyw ffordd neu'r llall ac unrhyw symudiad mlaen a difam o'ch deiar neu peidio. Ac i ni'n gweld nawr Lloegr felly yn symud mlaen mwy na beth yw Cymru. Mae'r tystiolaeth yn wylo'r gweinidog, ond dyw ddim yn neud dim byd am ni. Felly beth yw'r rheswm dros hynny? Os mae'r adroddiad gyda'r gweinidog, pam gen ni'n cael gwybod mwy amdano fe? Wel, mae hwnna'n gwestiwn diddorol a byddai'n hynny o grymu felly bod e'n ofan upseto'r cart gyda rhywun achos felly bod yr dystiolaeth yn ffafrio mewn mlaen a difam o'ch deiar. Ond fel yn debau, a ddylech chi fod yn rhoi fwy o bwysau ar y gweinidog i wneud rhywbeth ynglyn â fe? Wel, dyn ni yn rhoi pwysau a pwysau ymnadw arno fe, ond mae yna ddiffyg pendantrwydd yn bendant oddi wrth y Llywodraeth i symud mlaen. Dwi'n disgwyl i Gymru, i Llywodraeth Caerdydd i ddilyn beth sydd wedi digwydd yn Lloegr. A maen nhw wedi dewis i fynd lawr seithi moch daear yn 2 ardal. Dwi'n ddim yn mynd i seithi bob moch yn daear sy'n na, ond bydd llai yn yr ardalodd na. A byddwn ni'n disgwyl, achos dim ond un ardal yn gogledd Sir Benfro ni wedi siarad bod ti yn Gymru, a byddwn ni'n disgwyl bod nhw'n dilyn na, achos dyw'r gwybodaeth ddim wedi altro yn Lloegr a dwi ddim wedi altro yn Gymru. A gwybodaeth Lloegr ni wedi dewis i wneud beth o'n i'n mynd i wneud yn Gymru yn y lle cynta. So byddwn ni'n disgwyl bod John Griffiths, gweinidog yr ymgylchedd, yn dewis yn sidan iawn pam dechrau nhw nôl yn mis Ionawr.
A mae nawr yn mis Ionawr i ddewis bod nhw'n lladd moch daear yn hwyrach yn y flwyddyn. I fi yn unan, dim ond magu trysiedu fi nawr roes i lan godro 2 flynedd yn ôl. A TB sy'n effeithio fi mwyaf, achos fi'n ofni os elen i lawr nawr, bydde fe'n hala spel i ddod mas o fe, a bydde rai fi odro lot a twli llath bant a bydde, so y peth mwyaf sy'n poeni fi yw TB a bod still sio gwmmet o fe yn bwyty'r lle de. Beth o fe chi weld yn digwydd oherwydd mae Lloegr yn symud tipyn yn gynt na ni ar hyn o bryd yma yng Nghymru? Odyn, wel, licen ni gweld y Llywodraeth yn gwneud mwy amdano fe. Sa'n gwybod yn penderfynol beth sy'n gwneud, ond mae rhaid i nhw symud mlaen rhyw ffordd i wneud rhywbeth, ac ar hyn o bryd i ni'n gwneud popeth i ni'n gallu ar pre-movement a popeth, ond dyw e ddim yn gwella y sefyllfa lot lan is nawr, dy mi. Bob tro ni'n gwneud TB test, ni'n crynu. A jyst gobeithio am y gorau yn yngwe. So, mae'r ardal co ar un o bryd yn weddol dywel, ond sa ti'n gwybod pryd mae'n troi lan yn dim un reswm yn yngwe. Fi'n credu mewn gwirionedd, mae'r wlad yn gyfan gwbl tu ôl yn ni, ynddo fe? Pethau bach iawn sy'n digwydd yn Lloegr, ac mae rhyw 10 mlynedd nawr ers oedd hi'n cysylltiedig ar Cymdeithas Lloes Signo, oedd ni gwrdd ar assembly pryd hynny, achos oedd yr niferoedd yn dirywio, a oedd e'n hen bryd wneud rhywbeth. A dyma ni 10 mlynedd yn hwyrach, i ni'n gwario arian yn lladd gwartheg o safon uchel, gwartheg gallwn ni ddim ar y pleso mewn ffordd, a dyn ddim wedi symud ymlaen o gwbl, ond dwi wedi syni nawr bod pobl cyffredin ddim wedi sylwi pam mae bwyd yn mynd yn gostus yn y siopau. Mae'n mynd yn gostus achos bod yna llai, ac y reswm yna llai achos bod yna gormod o obstacles yn y ffordd. Mae felly nifer ffarmwrs yn y cwestiwn, ac allwn ni ddim yn gynhyrchu beth yn eisiau, pan yn eisiau.